Ma üks päev nägin ikkagi täiesti harukordset oravsportlast. Sama kiiresti kui auto sõitis, orav kappas mööda aeda niimoodi edasi. Ning... Mida te irvitate seal? Pole ennem näinud, et ornitoloogi rubriik tuleb jalgpalli saatesse sisse või? Mis orava teadus on meil? Tervitused siis meie saate tehnilisele meeskonnale, kes on suurepäraselt ennastud lohjas hoida siin saate esimest minuutit. Laulud ka teate, et kaks oravat puu otsas, kaks oravat puu all, kaks oravat puu taga, kaks oravat teimaga. Nüüd teame. Ei teadnud. Nüüd teame.